ibingaseyitsale lengoma so kuphela wakho kodwa ke siyabulela uThixo uba isiphele yalithuba siphele namhlanje amen. Igama ngosinathi ipheleleyo kwakumatomeli fani ngongcondo ukhawuduku ikhaya singamavunseshe kodwa kubalulekileyo kokuba nami ngiyakholelwa uThixo ngiyakholelwa wafa wavuka amen. Izwi ekuthiwa maniphezu kwalo lipha kuncwadi Luka chapter 23 verse 30 sawuqala ku 32 sorry. Sicela umfundi wasekhaya ukuba asifunde. abangabambi bebabini bengabenzi bobubi beyakubulawa kunye naye bathi ke bakufika kwindawo le kuthiwa iKhakayi bambethelela emnqamlezweni khona apho banabenzi bobubi abo omnye ngasekunene omnye ngasekhohlo wathi ke uYesu bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo bathi ke besabelana ngengubo zakhe benza amaqashiso. Enkosi cela sithele usisekelo bawethu sikhazi nje tabuzomhlaba sibela Nkosi ngezwi lakho ufundele nawo sincede ukuthi silive izwi lakho singoneluli wasilenze lapho senze Nkosi yami sizibheke ngalo izwi lakho futhi silungele ukuthi kulungiswa izwi lakho singabona thina singabona bakho siyakuquka phambi kwakho Thixo sicela ukuba ungasinceda Thixo thina kwelizwi ezathini share indawo siyami wena ngikwana Thixo ngicebisa uMoses uya ulithi nceda isami uthethe izwi lakho ngesikhathi Yesu amen. Uba uzulu kothakazayo ukuba inkunika kwazela ngokunika wese kwa umthandazo wami awucala enkosi bawuzela phinde ngibusela ngoba sadokugena sengile nawo lithi lizoqala bawo baxolele sinikiwe imali tamfundisi kule ndawo sinika brief summary yokuba uYesu wasifela amen. Nathi siyabona kulenyanga lo kanye kweziveki isikuzo into yobanga esikhombe ePasikela ayiphindile yena iPasika yiyo le iphelele amen. Okunika nje bit of background siyamva uYesu nakuncwadi kaMateyu bachazela abafundi bakhe into yobanga uzawuhamba bheke eYerusalem abazomphatha kahle lapha eYerusalem amen. Usatsho nalapha into yobanga abanye bazamjikela yet akayekanga nokubasenza sabahlanga inyawo bazi ukuthi bazamjikela amen. uThixo uYesu last week besinikwe isikhumbuzo sokuba wangena eYerusalem ekhwele isilo and people were laying blankets
bephethe namahlamvu njengoba besibona kule veki besithi hozana kunyana kaDavide kumsindisi. Amen. Wangena eYerusalem esatsho naye vuma into yoba ngaba ndiyinkosi ndingumsindisi, kodwa amaJuda didn't recognize him. Amen. For i-reasons zawo endicinga uba zibalulekile kubo. Kwade kwathiwa mfondini kusho uPilato wakhupha oyena ngumoni uBarabas into etilongweni. Amen. Wathi oyena mntu ekunyamba noko uyabethelelwa nguYesu noyilungisa, and uBarabas wayengumoni omkhulu ebulele umntu instead. Kodwa uPilato wama phambi kwabantu wathi, in fact uPilato ebenayo indawo ukholelwa kuYesu esithi ungumsindisi nyani manje, kodwa ngenxa yesininzi esi sabantu wathi makabe nguye lo ubanjwayo. Kuyo yonke loo nto uYesu akathi ngikuba ngumsindisi, usanyamezele nokubethwa oku bamenza izinto ezibuhlungu khona uba okhe wathi ebebanjiwe yena wacela amaxolo ebanjiwe apha enkonzweni. uYesu khange acele amaxolo this time around bawuxolo, uye wazinikela into yokuba ngaba enze yonke into abamenza yona. Amen. Kwakubi bemenza, I mean, imagine me ndiyinkosi ndimtshawe ndibeka isithaba esinameva phezu kwawo ndithemba ukuthi ngumsindisi ebantwini, and now I'm sitting here phambi kwamasolidati okanye phambi kwabantu bentlanga bayandibetha bayandilimaza. In fact abandibulali but bayandipanisha, punishment bayandipanisha, and now basibeke isithaba bathi kwakum aba bantu bandilimaza bayandikhahlela bathi angcole. You can imagine that pain. Uphethwe kakhulu ngabo bantu bakukhumbuza ngamazwi akho ukuthi ungumsindisi zisindisi. So uYesu akajiki nalapho akathi yekeni andisengumsindisi, he still remains uYesu anguye. Amen. Kwathwalisa umnqamlezo into yoba ngaba ezawubethelelwa kwakuwo, the very same mnqamlezo bazawubethelelwa kuthiwa makawuthwale, seyonakela umzimba lo bethiwe ngaba bantu bamenza yonke into bayimenza yona. You can imagine iphaya libethwa uva kabuhlungu kumntu omoshileyo, but now umntu olilungiseli obethwayo ubethelwa mna nawe. Wabethelwe uYesu emnqamlezweni ethule kuyo yonke le process. Kuthiwe ixelisa imvana ithule, ixelisa imvu phambi kwabacebi bayo, ivumela ukuba kwenzeke because unedinga ngobomi bam nobomi bakho. Amen. And now the first word alithethayo uYesu esemnqamlezweni endigqiba ufundwa kule ndawo chapter 34 uthi bawo baxolele kuba abayazi into bayenzayo. Elaa gama lokuqala lithi bawo, sibona umntu apha osezintlungwini kodwa usene-relationship noThixo wakhe, usamhloniphile uThixo wakhe, uthi bawo baxolele. Indim bawuqoma ndingunyana wakho ndibethwa ngabantu, ewe benza kubiza ndithi tata, but amagama alandela utata bebengazuba ngamagama amahle noko, benza uthi sebenza ngaba bantu uhleleleni ungababulala aba bantu undibona uba ndonakele. But sibona uThixo uYesu apha owenza izwi lakhe uyathandaza uthi bawo baxolele kuba bayazi into beyenzayo. He's preaching actually kwangokusemnqamlezweni because he's repeating the very same thing ayithethe kwabafundi bakhe uthi bathandeni futhi nibathandazele abo banitshutshisayo. Amen. Simbona ukuthi uYesu abesenza the very same thing ebeyithetha kwabafundi bakhe, uyabamela. In fact umegephini ngaba bantu bamngcunithekisayo, umegephini ngaba bantu bamphethe kabuhlungu uthi bawo baxolele kuba bayazi into bayenzayo. Sidinga nathi in the midst of ingxaki sikuzo simcela ukuba bawo siphethwe kakuhle mhlawumbe emisebenzini, ezindlini, families, ekuhlaleni, kodwa sihlale sinoxolo ngoba siyalazi idinga thina sinalo nobawo. Amen. Akululanga ke ukwenza into engekho mandi, singabantu sinezono futhi sinenhliziyo
umsindo, abanye bazeka kade umsindo, abanye umsindo wabulapha ebukhweni. And now sifundiswa nguYesu ozeka kade umsindo futhi omaye egephini ngabantu abangalunganga. Kami egephini ngabantu abalungileyo okanye abamphethe kahle, ngabantu abamngcwethekisayo. Amen. Now imagine umfundisi wenze umzekelo omhle last week wokurojwa ifotile, a simple thing. Now imagine me ndisemakhaya akho mbane kwilali yam and ifoni mhlawumbi inye apha endlini ulotile kabhuti ndithunyelwe ngomnye ubhuti eKapa imali leyo mfondini uzawufumana umsebenzi phaya eTuwa, thatha nansi 300 uyoyikhupha kwaBoxer nansi reference. Ukuphuma kwam apha endlini zimbini into endizicelayo, andikabi nayo i-50 rand yeguruguru yokusuka apha ndiyotsho phaya etawuni ndiphinde ndisuke etawuni ndibheke phaya eTuwa. Leyokuqala ingxaki leyo. Okwesibini, uyafika uyifumane leyo 50 rand ukhwele iguruguru ufike etawuni. Xa ufikayo etawuni ifowuni lakho bamba inkunzi phaa, la reference yala msebenzi kuzawuyela eTuwa iphaa kulaa fowuni and iphaa line-access kwezi babatili ucofa uhash uvuleke ifowuni nantsi reference number ivelile iyathatha iyahamba. So the three things ozicingayo in fact at that moment is that andinawo msebenzi, la msebenzi bendizawufumana ndisawufumenanga because kuthiwa mandifike namhlanje ngo-2. Secondly, awunamali, awunafowuni yokukhumbuza ubhuti uba bhuti la mali undithumele ithathiwe phinde undithumele enye. Okwesithathu, awunayo i-50 rand ukubhatala la mali uyibolekile egorogoro. Zininzi ezinto ezivumeleyo and the first thing ekufikelayo ngumsindo. But imeko ingasesizifake kwezo zihlangu, it's just a simple thing leyo ebisenzeka kuYesu. It's too much, like it's beyond into ekwenzeka nakubani na. In that very same space ulahlekelwe into yonke and isiza nethemba lokuza ufumana umsebenzi ukhululeke konke ukusokola okuzemveni kwakho nabantwana abazawuzalwa nguwe. It was the only hope unayo. Now in that space uYesu usifundisile yokuba masibe nothando kwelapha futhi siluthandazele yokuba maBathixo akayazi nomfundo ayenzayo, xolele sibe noxolo sibe nothando. Okwesibini, umzekelo mhlawumbe engawenza for abantu abangomama or abantu abangosisi. Recently eCarltonville bekho umfo omhlophe kuthiwa nguHugo, 37 years of age, uhlala nenkosikazi yakhe nomntana ona 8 days esandozalwa. Into emasikisi aphuma umama ahamba evenkileni ayokufumana izinto, shiyeka umntana ona 8 days esandozalwa elila kabuhlungu funa uncanca of course, and utata akanawo zinzame zokuncancisa umntana. And utata wenza into emasikisi, ayingomzekelo omnandi, wenza into emasikisi esensitive kakhulu, ulimaza umntana lo wakhe mzalayo ngokwesondo, into ebuhlungu kakhulu. And now in that moment uyabuya because umntana uyalila kusaka umdiki utata, apparently justification yakhe kubandanele ulila too much umntana, wakhetha umenzi beni abuye umama evenkileni, uyafika umntana ulimele kakhulu, 8 days old umntana unyazo yokutata mzalayo. And now ifuna umama okanye umuntu osisi usifake phaya esihlangwini zalamama, ubuye evenkileni ubuye umntana wakhe una 8 years edlwengulwe utata amzalayo, myena lokumama. uYesu uthi apha in that very same situation kuba kubi. Imagine me moms kudala kakhulu ngofuna ungaba nentimba kakhulu, but ukuba bena 8 days kwenzeka into enjalo kumamkele ubungenawuthanda mina kuzamsola uThixo umbuzo uba uphina Thixo kumeko nje uthuleleni nje. But uThixo uthi in fact uYesu sifundisile uba masibathandeni still in that situation, masibathandeni sixolise uYesu senzele uYesu wayenza kwaba bamngcwethekisayo for ubomi bethu. Amen. Sibaxolele sibathandazele into yoba ngaba uThixo noko nangabanceda. Xa ndizawuhla kule ndawo ilizwi lokuqala lithi bawo baxolele abayazi ngoba yenza. uYesu enguThixo yokuThixo wayenedinga ngokufa kwakhe. Amen.
could have said, easily said, ndiyambona uMaNkosinati uzandijikela ngenye imini, uzambona ngenye imini. Ndiyambona uba uphumela akazongiphatha kakuhle, uzaba yingxaki uPhapla sakhe. Ndiyambona umama ubani uzandijikela ngenye imini. Kodwa uYesu stood the battle. Amen. uYesu knew into yobangaba unedinga ngobomi bam nobomi bakho. And instead wathi bawo baxolele abayazi abayenza. You can imagine ukubethelelo ngename ingene esandleni ungathi hayi ngiyayeka. Imagine umzimba wakho wonzakele, ubethwa ubuyinxeba, ubethwe kuyinxeba kuthiwa bangumnqamlezo uwe uphinde ukhonda kukho ifamily ya kwabani ekumele uba ndiyizuzile. Umphefumlo okubani kufuneka ndizuzile aphakame uYesu nalo mphefumlo wakho, aphinde awe aphakame nomphefumlo, aphinde awe aphakame nomphefumlo, aphinde awe angayeki adabethelele uThixo uYesu ungcamlezweni wazothi bawo baxolele kuba bayazi abayenza. Singafana ke noYesu unyana kaThixo senza ukulungisa nasekububini. Yawava mayelelo yenziwa ngawo, kuyaplanwa ngawo, kodwa uthi bawo baxolele abayazi abayenza. Ebubini nasebunzimeni ukusondela kuba abantu kaThixo kunenzuzo. Amen. Singahlala ngaloo nto into yobangaba anything eyenzekayo ebomini bethu akho mnandi uyabukela lenyani, but anything eyenzekayo ebomini bethu uThixo uyayazi. Anything esidlula kuyo uThixo uyayazi. Ze sibaxolele abo basithutshisayo, abo basiphethe kakubi, nabo ubaziyo uba ngowalapha endlini bantu bephethe kabi. Kodwa ube nomthandazo uthi bawo ndixolele ngoba akayazi bayenza. Mhlawumbi uyakusondeza wena kuBaba lukaThixo, nawe ngokuthi bawo baxole uyazisondeza kuBaba lukaThixo. Amen. Singamfuza okanye sibe ngumzekelo anguye uYesu, because he preaches everything ayenzayo. Uthi ndizawujikelwa kwanini iyenzeka loo. Uthi ndizawubethwa, mhlawumbi ndizawubulawa, ndizawujikelwa zizizwe. Amen. Yenzeke loo nto. Uthi baxoleleni abo banimthutshisayo nibathandazele. And he's doing the very same thing esezithubeni. Akuhleli in a restaurant or upholile wakho ngxaki, he's in pain, uyaphela ulapho nini uyambona na umama. Imagine that pain, uyabethelela umnqamlezweni okanye ngokubi phambi komntu okuzalayo. And awuceli kuyo uba khazomela no, you know what you are born to do, okanye you know idingo nalo uThixo. Singamfuza uThixo xa ndizawuhlala kule ndawo uYesu senzeni the very same thing he did. Into esiyishumayelayo ebantwini basithi phuthumani uxolo lothando, sibe nathi sikwenza oko. Amen. Jabulela futhi. Sincane izibongo zakho ngithela